Nos ta awe aki na airport pa asina despedi di e team di Tele Aruba cu ta bay cover e wega di Corsou versus Aruba aya na Corsou, e ultimo wega cu Corsou ta bay hunga pa e Mundial. Nos ta super contento cu nos por ta partner up hunto cu Tele Aruba, anto trece e wega na aki pa boso nan tur aki na cas. Nos ta bay haci un cobertura total di 4 dia aya na Corsou, caminda cu nos ta bay wak e partido entre Corsou contra di Aruba. Corsou lo ta preparando pa Mundial 2026, algo historico sigur cu ta bay tuma luga aya na Corsou y tambe na Mundial 2026 pa nos hermana isla Corsou. Diasabra nan ta hungando na ultimo partido di fogeo, manera nos bisa, pa dialuna, dia 8 di juni, nan sali rumbo pa Florida, Boca Raton, caminda cu nan ta bay bira na cas di concentracion pa loke ta trata 3 siman di Mundial 2026. Nos tur sa cu dia 4 nan lo ta hungando contra ekipo di Alemania, despues dia 20 contra ekipo di Ecuador y dia 25 contra Ivory Coast. Pero, naturalmente, team di Telearuba ta rumbo pa Corsou, pasobra un espectaculo ta tumando luga ey na Corsou. Decoracion, tur caminda, bario, di Punda, otro banda, hotel, tin un locura total tumando luga. Ayera e seleccion di Corsou a logra pisa Hato aya na Corsou y awe na Sabil tambe tin un meet and greet y pa 6 or awe tambe tin un official training. Caminda cu ta habri, pa asina miembro di prensa, fanatico, tur hende mester tey. Nos por mira un locura caba cu tin aya na Hulanda, na Noordwijk, ora cu e seleccion a train pa 10 dia largo, nan a sali pa Scotland, nan a regresa back, pero e fiebre pa Mundial pa Corsou ta un locura. Asina ta, keda den sintonia di Telearuba, paso nos bay duna tur cos di cerca cu tur ta pasando aya na Corsou.